Hey folks, Globku here, and for this video you're gonna wanna enable subtitles on YouTube. The little cog down there, click subtitles and select the Japanese to English. The translation was mainly done by Brigitte. I can't say your last name, you guys read it down there. She's a freelancer, she did an awesome job in this interview, and if you need any Japanese translator, do look her up. For this interview, I'm gonna be interrupting here and there to provide some context where I think it's necessary, and also I'm including some of the replies from the translator himself. The whole thing is subtitled, but still the translator added some little details here and there. This was the only translator at Gamescom that was not directly provided by Bandai Namco, I believe. This was someone brought by the Naruto team themselves. I don't know if he's a developer on the team, I don't know what his role in the company is, but he does add certain details that you guys might appreciate. At the same time, take his words with a grain of salt. I don't know how much he actually knows. So without further ado, here's the interview. Well, very nice to meet you. Shinobi Striker has been somewhat of a controversial title in terms of fan reaction, but that all seems to have changed when you have announced character creation. What is your perspective around this reaction, and how have you been perceiving the fans? そうですね、今回、アバターを使って4対4で対戦をするっていうそういうゲームシステムだったんですけども、やっぱまずそのオンラインで対戦をしていくゲームだっていう部分のメッセージっていうのがですね、これまでのナルトのゲームシリーズと比べると、かなりチャレンジングな試みではありましたので、アバターの話をする前にまずそのどういったゲームなのかっていう部分を皆さんにお伝えしたいと思ってました。なんでね、なかなかその最初の印象として物足りないっていう風になってしまった部分があるかもしれないんですけども、ようやくアバターの要素を説明することができて、紹介することができて、すごく嬉しく思っています。Okay, awesome. Along with the avatar creation, you also have wall fighting. It seems like you're fulfilling every fan request, everything that fans were asking for the Storm games. The only thing that seems to be missing is jutsu clashes. But so I would like to ask, why is it so hard for any developer to implement jutsu clashes? What do you think the challenge is there? 今回ですね、演出が多いゲームではありません。それは4対4で、対人対戦っていうのをずっとやってるので、結構その演出をたくさん入れてしまうとゲームがストップしてしまうというところで、程よいバランスで演出を入れていくっていうところで、合体容疑みたいなね、ムービーを見るような演出技っていうのはないんですけど、術と術が組み合わさった時に、なんでしょうね、連続して連携して敵を攻撃していくっていう部分に関しては皆さんのゲームプレイの中で作り出すことができるようになっているので、何かこう特別な演出があるってわけじゃないんですけど、そこはね忍者アクションですかね、忍者バトルの醍醐味として皆さんの手でそういったものを作り出していっていただきたいなというふうに思っています。Alright, so that's not what I asked at all. I don't think the translator understood what I meant when I said jutsu clashes. So Nino-san was focused on talking about cooperative jutsu, because I think that's how he actually translated my question. And the answer was a bit vague, but it sounds like there might be some cinematic moments when you combine jutsu with your teammates, and that's cool, that's new, but also the answer is a bit vague to really confirm anything. But I still wanted to know about the jutsu clashes, so I followed up with this. So what specifically would happen in Shinobi Striker if a Chidori meets a Rasengan? What happens? なるほど。そうですね。それはうまく攻撃を当てることができた、キャラクターが、相手を打ち倒すことになると思います。Now, what does that mean to use the jutsu more skillfully? The way the translator put it was to refer to timing, so that might be the case. I wouldn't say which would win, but it depends on which character hits on the right timing. So that would be the one that has a better timing would win. So there's one that would hit and the other would miss. Yeah. In any case. All right. Anyway, this is something I definitely want to test out once I get my hands on the game again. Moving on. Speaking of jutsu and character creation, you've announced that there are thousands of different possible combinations. This being an online multiplayer game, are you creating a balanced nightmare for yourself? バランス調整はものすごく大変です。ただ開発チームも含めてね、本当に繰り返しゲームプレイをする中で、1試合終わって
もう一回プレイしたいっていうね、繰り返しプレイしたくなるそういうゲーム性を実現できるように本当に丁寧にバランス調整に関してはやっています。Sure. I guess one of the ways you're doing that is by making this have some RPG elements because you need to learn the jutsu from a mentor. So first off, I would like to ask what other RPG elements are in there regarding unlockables or leveling up system. そうですね、術を習得する要素に関してはまだ情報としては正式には出していないんですけども、少しずつゲームプレイを通じて、ユーザーが使っているアバターに、新しい忍術を覚えさせてそれを組み合わせることでまた新しいバトルができるようになる、そういうゲームの進め方になる予定です。For this one, the translator also had a lot of stuff to add. We had a little side conversation where we got a bit more of information, but it seemed like they really did not want to talk about mentors. It's not really an RPG kind of story, but you'll be able to learn various ninjutsus from different masters. So I hope you guys can wait for the new information. Okay, so the mentor system is something we're not talking about yet. You can say you learned the ninjutsu from original characters, yeah. But not exactly like a mentor system yet. Not a Xenoverse type of system. It is, yeah, it's kind of like that, but we haven't really said that mentor system yet. So it was in a Jump magazine. Yeah. It's not bad, but I mean, you can just say like learn from original characters. That'd be better. All right, cool. I don't know if I was supposed to show you guys that. Oh well. Can we create as many characters as we want, or are there limited slots? 現状の仕様では1体を自分で作ることができて、そのキャラクターの見た目の変更などに関してはゲームプレイを進行するに従って、なんでしょうね、ある程度ゲームを進めたタイミングで、いろいろな変更ができるようになるというようなものを考えています。Once again, here the translator expanded on the answer a little bit. Until you play it to a certain point, you can change the clothes and stuff, but the looks would be fixed. After the certain point, you'll be able to change like the face or the hair and other parts as well. But you can only make one avatar. Given the 4 different ninja types, attack, ranged, heal, and defense, are all the jutsu that you can equip on your avatar class specific, or are there some neutral ones that can be equipped by anyone? はい、基本的に型に忍術が紐づいています。攻めの型であれば、螺旋丸であったりとか、あとは体術ですね、この葉線香とこの葉将風とか体術系のものを、使うことができます。射の型であれば、ファイアボールとか、キリンとか、そういう、遠距離系の攻撃という形で、型によって忍術が分かれている、そういうカテゴリーになっています。How are you handling multiple Kikkei Genkai? Having a Byakugan and a Sharingan ability in the Naruto universe doesn't make a lot of sense, but do you want players to have the freedom of combining both in your game? はい、今回のゲームではアバターが自由に忍術を組み替えて戦うことができるというゲームですから、自由に、決定限界ではあるんですけども、原作の設定としては決定限界というのがあるんですけども、自由に忍術を組み替えて戦うことができるようになっています。でこの点に関しては、開発チームでも、ちゃんとナルトの世界で考えたら、決定限界っていうのもじゃあどういうふうに考えなきゃいけないのかっていうので、いろいろと議論はしてきたんですけど、やっぱその設定のせいで、自由に自分のアバターが忍術を覚えられないとすると、やっぱりそのゲームプレイとしては面白いものにできないというところがあったので、今回は、版元さんにもご相談をして、今回、このアバターが活躍するゲームなので、決定限界に関しては設定としては当然あるんだけれども、自由に組み替えて戦うというゲームプレイの方を優先する設定とさせていただきました。That's cool. All right. So finally, in terms of abilities, we have yet to see any type of transformation or awakening in the game. Is it safe to confirm that they will not be a part of the abilities you can equip in the final game, or maybe there are some surprises down the road? そうですね。
今回ねやっぱりその4対4の対人対戦というところで、あんまり強力な術が出過ぎてしまうとそのバランスを壊してしまうという部分も、多分にあります。ナルトの原作世界に存在する忍術って一つ一つ、効果も違うし、非常にユニークなものばかりなんですけど、そうしたものをですねゲームの中に持ち込んだ時に、よりゲーム体験として楽しくゲームプレイができるそういった忍術を選んで、ゲームの中に入れさせてもらってます。なので、中にはあっと驚くような忍術というのもこれから紹介できるんじゃないかなというふうに思っています。You started out by announcing different characters when you first showed the game, and you've announced some more characters after the initial trailers. How important do you believe the roster is now that there are created characters in the game? How much do you think the fans care about who you announced when they can make their own character? 了解です、よくぞ聞いていただきました。そうですね、今回、プレイヤブルキャラクターの多さというところに注目していただくよりも、あなたの、ユーザーのアバターが、どういった忍術を習得することができるのかというところに注目していただきたいと思っています。で今回ですね、4つの型にタイプ分けされて忍術が存在するんですけども、その忍術がじゃないですね、その型を自由に、入れ替えて使うことができるのはアバターキャラクターのみとなっています。原作のキャラクターに関しては、その型を自由に変更することはできないようになっています。なので、ユーザーのプレイスタイルに応じて、面白い組み合わせで戦うことができるのはやっぱりアバターですし、ユーザーが操作する中心となるのもやっぱりアバターなんですよね。だからプレイヤブルキャラクターに関しては、正直それほど多くないというふうには思っていますが、忍術、どういった忍術をアバターが覚えることができるのかというところがすごく面白いポイントだと思っています。For this one, the translator added a comparison to the Storm series, which I think is important for a notion of scale of how the roster is going to look like in Shinobi Striker. If you're thinking about a whole bunch of characters appearing in the game, we don't have that many characters compared to Storm series because the main feature is the avatar creation. The next question was misunderstood, so I think it requires a little bit of explanation. I asked if the anime characters Naruto, Sakura, Sasuke, if you could customize their abilities, their loadout. And that's because in the very first trailer of Shinobi Striker, we see Naruto summoning a toad. And in the Gamescom build, all he has is a ton of different Rasengan. So I asked if you could customize the abilities of these characters as well as the avatar. I was talking about the original characters. Naruto, for instance, he's an attack type. Yeah. He's always going to be an attack type. Yes. But his loadout of abilities, is that customizable? オリジナルのキャラクターってカスタマイズできないですよね、能力とか技とかは。ナルトとかは。カスタマイズできないです。Okay. Any plans for a local multiplayer or maybe offline play with AI? そうですね、基本的にオンラインにつないで仲間と一緒に、対戦であったり、コープであったりというのを遊んでもらうことを前提としています。で、任務の中には、一人で遊ぶことができるものもあるんですけれども、それも基本的にはオンラインにつないでいただいて、必要であれば仲間と一緒に遊んでいただくっていうようなものになっています。Basically, you will have to have an internet connection, so it won't be like offline. But there are several modes. I have seen in the trailer the sub mode, the mission. There are some missions that you can play solo with an AI, but yeah, it is possible. But there's not a lot of that. So basically, we want you to play with your friends online. Definitely. Okay. Jump Magazine showed a section that talked a little bit about a story to find the strongest ninja in the world. Now, is this a setup for the multiplayer matches, or are we talking something with a bit more story-driven game mode? なるほど。ストーリーモードに関しては今回のゲームではありません。そのジャンプに載っていた最強の忍びを目指せというメッセージに関しては、このゲームで、あなたのアバターが、参加する武術大会、臨海リーグに参加するっていうところの、その背景の設定ということになっています。
And the Ninja League are the battles, the PvP. I don't think the messaging has been super clear around this. I did ask about this in our next question, but just for context, so you guys understand this better, before we have our translator friend here, Complete Nino-san, answer, the Ninja League is all of the PvP battles. The story is kind of based on Boruto's time, and there's going to be like a ninja league, kind of ninja martial arts tournament kind of thing. So you, as a rookie ninja, as an avatar, go into this tournament, Ninja League, and battle online, and then you become better and better, brush up your skills, and then get a higher rank, and then become the best shinobi. It's that message kind of meaning. So there's not a real story mode included. This tournament is something separate from flag battle and barrier battle that you've announced. そうですね。フラッグバトルとかバリアバトルとか、まあその他他のねルールも含めて、まあいろんなルールで、まあそのランキングを上げていっていただくというような遊びになっています。Finally, what's the long-term plan? You release this game, you keep it updated with balance patches, or is it more of a content updates, sort of strategy with new stages or whatever else you have planned? そうですね、まあ、現時点で詳しいことは申し上げられないんですけれども、ただオンラインで、まあ、対人対戦で、その対戦をもう何度も何度も繰り返し遊んでいくというゲーム性になっているので、まあ、ユーザーの皆さんのそのゲーム体験が常に新しくなるように、まあ、バランスパッチであるとか、まあ、その他他の要素というのを追加に関しても、まあ、用意をする予定となっています。What's the business model for this game again? Like, is it a full price or? Yes, full price. A full price. Okay. Possibility of microtransactions in the game, maybe, or? マイクロトランザクションはそうですね、まあ何かしらあるかもしれませんが、まあ、検討してますっていう感じですよね。ただそれはユーザーの皆さんのゲームプレイを阻害するようなものではなくて、あくまで補足的なものであったりとか、まあ、うまくゲームを進められない人がまあ、救済策というんでしょうかね、少しだけ楽にゲームを前に進められるようにするためのものであって、まあ、真剣にそのゲームに向かって何度も何度もプレイしている皆さんの妨げになるようなものには決してしませんので、その点に関してはご安心ください。Well, thank you very much for the interview. ありがとうございます。ありがとうございます。And that is the Shinobi Striker interview. I think there's a lot of new information here. Some of it is stuff that we suspected, but now we have actual confirmation. And others I feel like are things that were never even talked about, even after all this time, because Gamescom happened like a month ago. But anyway, if you guys enjoyed the interview, make sure to leave me a thumbs up. And for more Shinobi Striker, check out this gameplay with a custom character that people have been calling a Sand Ninja. He has a leaf headband. Come on, guys, get your shit together. Who would call this guy a Sand Ninja? Seriously. If you're in the mood for something else, you can also click this video right here. But as always, thank you very much for watching. My name is Globku, and I'll see you guys next time. Bye.